Чӑваш Ен Правительстви тунтикунсерен ирттерекен ларура республика бюджетне пӑхса тухрӗ. 10 уйӑх кӑтартӑвӗсем 9 уйӑхрипе танлаштарсан самай улшӑннине палӑртрӗҫ. Чӑваш Енри финанс министерстви палӑртнӑ тӑрӑх, юпа уйӑхӗнче ҫеҫ хысна 3 миллиард тенкӗ ытла пуянланнӑ. Юлашки 10 уйӑхри кӑтарту тӑрӑх тупӑш 31 миллиард тенкӗпе танлашать. Налук тата налук шутне кӗмен тупӑш 18 миллиард тенкӗ. Налукран кӗрекен укҫа-тенкӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 4% пысӑкрах. Кӑтартӑва лайӑхлатма организацисенчен кӗрекен тупӑш ӳсни, налука ҫӑмӑллатнӑ йӗркепе пуҫтарни пулӑшнӑ. Халӑхран пуҫтаракан налук укҫи вара чакнӑ. Ҫакӑ налуксен пысӑк пайне каялла илекенсем нумаййипе ҫыхӑннӑ. Ларура парӑмҫӑсемпе уйрӑммӑн калаҫрӗҫ. Кавир ҫине республикӑри 4 предприятипе организацисен ертӳҫисене чӗнчӗҫ. Пӗрисем парӑма ака уйӑхӗнченех тӳлемеҫҫӗ, теприсем кирлӗ чухлӗ укҫа-тенке тӗрӗслев хыҫҫӑнах тупаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫ укҫине конвертпа паракансене вӑхӑтра тупса палӑртмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Расиль Мухаметов.